Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya jang kaw na 2023 ning, November 23 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtuk kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Nhkawng Pa hpyen yen dabang kaw ana mying n chye ai hkum shan hpyi kaya ana byin law nga ai shiga, Myen hpyen gumshem dap ni kawn shani shagu nbungli bawm hte htim gasat taw nga ai shiga hte, Kyin-san jaw mawdaw daru kaw wan hkru ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Dabang langai rai nga ai Nhkawng Pa hpyen yen dabang kaw ana mying n chye lu ai hkum shan hpyi kaya ai ana byin ai mung shawa ni hte jawng ma ni law nga ai lam, Nhkawng Pa lahta tsang jawng up tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn hkum shan hpyi kaya ana byin ai lam gaw, lai wa sai, Yinam aten ladaw hta grau sawng ai rai tim, tsi jaw gawk kaw na tsi sha nhtawm, ya aten hpyen yen mung shawa ni hte jawng ma ni law malawng mai tsai wa sai re lam mung na chye lu ai. Nhkawng Pa hpyen yen dabang kata lai sai shaning shagu ngu na daram, hkum shan hpyi kaya ai lam byin ai rai tim, dai ning 2023 shaning hta gaw ana byin ai hpyen yen mung shawa ni hte jawng ma ni 300 grup yin nga wa sai re. Ndai zawn ana byin ai masha shawoi shaning ni hta grau sawng wa ai majaw, du wa na shaning ni hta ana byin ai lam grau sawng wa na hpe, hpyen yen mung shawa ni hte jawng magam gun ni myit tsang nga ma ai hte, hpa baw ana a majaw byin ai lam hpe grai n chye lu shi ai hte, mahtai naw tam nga ai lam Mai Ja Yang salum tang madun da ai. Mungmyit Sinli ga kaw ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn mara n nga ai mung shawa ni hpe madung masat tawn nna, shani shagu nbungli bawm hte wa gap gasat taw ai lam ginra masha ni tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna, Laugai, Lashu, Muse, Kuhkai, Namhkam mung shawa ni nga ai shara hpe madung masat target tawn nna, shani shagu nbungli hte wa htim gasat ai lam na chye lu ai. November 22 ya shani Myen hpyen gumshem dap kaw na, Laugai kaw na dum nta de bai nhtang wa ai mung shawa ni hpe nbungli bawm hte gap gasat ai majaw, mung shawa marai matsat dai shara kaw nan asak si sum mat nna, hkala hkrum ai mung shawa ni mung nga sai re. November 23 ya shani hta mung, Lashu ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni a nbungli wa pyen kawai hkawm ai lam ni galaw nga ai re hte, November 21 ya shani hta mung, Hkumung mare kaw nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw, asak kaba sai dinggai ngai mi asak si sum mat nna, dum nta mung hten za hkrum mat ai lam na chye lu ai. Ya aten Mungmyit Sinli kaw majan lada wa ai majaw, hpyen koi yen hkawm ai mung shawa ni asak shimlum lam a matu hpyen koi yen nga ai hta grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Mungmyit Sinli ginra Kyin-san jaw mawdaw daru kaw laknak kaba si hkrat ai majaw, November 23 ya shani 10,000 aten kaw nna gun rai htaw mawdaw kaba nkau wan hkru nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte MNDAA, TNLA, AA pawng hpawm hpyen hpung ni 105 mai hte Kyin-san jaw shara lahkawng kaw gasat gala byin nga ai lam matut chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gang hkau lam hku gasat nga ai majaw, Namhkam, Sinli, Namjarap, Munggu, Hpawng Seng, Pangsai, Galeng ginra nga mung shawa ni shim lam n nga hkrit tsang let sadi maja nga ai lam tsun nga ai re. November 22 ya jahpawt daw 9:00 ten hta Laugai kaw na Tungching de hpyen koi yen sa wa ai mawdaw kawn jawn lawm ai mung shawa marai 14 Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba si hkrat kapaw nna, asak si sum ai lam Dat Ko Gang Facebook laika man hta ndau da ai re. November 22 ya shani 11:50 minit daram hta Namhoi Zeya Mingala hpunggi jawng kaw 105 mai kawn gap dat ai laknak kaba si hkrat kapaw nna, hpunggi langai lagaw lahkawng maga hkala hkrum ai hte, htam masum hpunggi jawng hten za mat ai mabyin ni nga ai re. Mungmyit Sinli ginra kata Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang rawt malan hpyen hpung ni majan laja lana byin nga ai majaw, hpyen yen mung shawa ni law wa ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gang hkau lam, laknak kaba ni hte gap gasat ai majaw, mara kata ma kaji marai 14 lawm yang yawng pawng mung shawa 70 asak si sum nna, 121 hkala hkrum ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.